Hei roto i ngā tau e whā e tū mai nei, ka whakatūria e Nāhinara ngā kura hou e iwa, arā ngā akomanga hou 130. Koia tā rātou kī taurangi mai mēnā ka kāwanatanga anō rātou. Ka whakapaua e rātou te 350 miriona tāra kia tū ai aua kura hou, engari ko Tāmaki Makaurau anake te wāhi e whakatūria ai aua kura, ka mutu e kore pea aua kura rā e kura Māori. Do you miss having private. Kua hoki te Kāwana ki te akomanga. Yep, on Saturday night when I take my wife out for dinner sometimes I do. He āki ki mua i te waipuketanga o ngā kura i Tāmaki. $350 million will be spent on nine new schools in the Auckland area and on developing about 130 extra classrooms, all of which is for growth of the Auckland area. Engari ia te aro ki Tāmaki, kāore i te tika ki te hunga kairohe kē. Kaua te kāwanatanga e warewaretia he whenua nui tō tātou whenua Aotearoa, ehara ko Tāmaki Makaurau anahe ngā wāhi e hiahia ana kia purua ngā pūtea ki roto. O ngā kura hou e iwa ka hanga, e whā ka tū ki te raki, e toru ki te tonga, e rua ki te uru. Otirā, kāore tētahi i te kura kaupapa Māori. This is about investing in growth and it's about new classrooms and that will apply across schools across the board. Hei tā te Minita Tuarua, he hua tonu pea ka puta i ngā kura e waru ka whakahoungia mai i tētahi atu tahua e whakapae nei ka eke ki te 100 miriona tāra. And when you think of the number of young Māori people that are growing up in South Auckland, they are going to massively benefit not only from those new schools in South Auckland, but also if you look at that Southern Campus redevelopment, that is going to be huge for the population of Mangere. E mea ana a Reipa he pūtea tawhito, ko tāna he tāpae i te 104 miriona o ngā pūtea hou ki tēnei kaupapa tonu. E haere ana wena pūtea ki, ki ngā wāhi tino i hiahia ana kia, kia hanga kura, kura hou tino, tino, tino nui te hiahia kia, kia whai karaihe mō ngā tamariki. Takoto kau ana ēnei oati kia kite rānō ko tēhea ka puta hei kāwana ā muri i te rā pōti. Orini Tipene Leach, Te Karere.